Naisikdi mogodam bwswk kwbangma khaka chwng. Kama mogodam. Obo khe thagu mai chai tongo, bini sori hamya, mai tulu chai tongo bo, mai wari chai maya, bua sajagwi tongo. Hinkhe chwng tabuk thangsinai nogo, thagu khe rokojak bokhorokni himjagwi tongo bo. Hinkhe ang bini gana o rokoi tongmani ta. Hinkhe tabuk chwng thangsinai watwi thaka. Lama se hamya tangkha thanai, nai tongkha. Nana ba thaguno bithi charwi tongo. Bachai miya bo. Bo mai kajak. Omo khe kaki, omo khe kaka. Borok chwngno lama dek jora lamjagwi nai. Oi, wngo, wngo. Ayang nokha bai philak philak ang le kiri udola. Ayang wai tong khuna, bai khe thanai hino. Olo nokhop di. Siro saimaliya. देखो हम लोग कैसे भीग गए हैं बारिश में, कितना अच्छा लग रहा है, लेकिन बुरा भी लग रहा है क्योंकि हम लोगों को जाने में प्रॉब्लम हो रहा है। तो अभी रास्ते पे है। A bike mura gari maya, watwi ni phele phala, watwi thaka hwnwi phaimala, watwi se wai rwkha lama o, oro kebo kiphil thokliya. Tabuk khe main road o sokpaikha. Dekho. Hinkhe chwng tabukno sokpaikha nogo, watwi ekdom norok nugwi mankha na chwng lama o bahai khe watwi manjakha pura ekdom si thangbaikha. Tabuk khe ang lungna nai tongkha ekdom, kongrai wngwi lungna nai tongkha. Lama o ma bathakha watwi bangmani, kwchangmani ang to lama o no haisugwi tongkha. Tam tam tubukha, mogodam tubukha, elengsa tubukha, chakhumra tubukha, thebong bwswlwi tubukha, lebu tubukha. Bongni aro khe mwkhwtwng kwbangma. Dati phaina hwnma se tini khe risi swng manglakha ang. Dati phaina hwnwi tongmani phai manliya, khwna se risi swng phainai. Hinkhe tini ni bagwi ani vlog orono mwthak sinai, tabuk khe manwi rok thango bai gana do. Lungna nai tongkha, hinkhe tini aswkno tata bye bye. Haino hai khwna malai phinai vlog kwtal bai do. Iko nasikdi tam tam tubukha.